Oleme 2025. aasta Globe Eesti õppeekspeditsioonirühm nimega Neptuun. Mina olen Mariann ja tutvustan teile meie ekspeditsiooni tulemusi. Uurisime Pärnumaal Jõulumäe spordibaasi kõrvalt algavat 3 kilomeetri pikkust Jõulumäe kraavi lõiku. Natuke infot kraavist. Kraav külgneb maanteega, millest üle tee toimub intensiivne põllumajandus. Kraav on ka ühenduses Tehisjärvega. Meie ekspeditsiooni eesmärgiks oli leida seos kraavi põhjaelustiku koosseisu, kraavi veeomaduste ja inimtegevuse intensiivsuse vahel. Selleks valisime 3-kilomeetrise kraavi lõigu pealt välja 9 eriilmelist punkti ja vaatlesime ekspeditsioonil nende põhjaelustikku ning ümbritsevat asustust. Põhjaelustiku uurimiseks võtsime igas punktis 2 kahvatäit ja vaatlesime, milliseid suurselgrootuid on võimalik leida. Mõõtsime multimeetriga vee temperatuuri, pH-d ja elektrijuhtivust ning võtsime hiljem analüüsimiseks veeproovid, millest mõõtsime nitraate, fosfaate ja karedust. Meil oli 3 uurimisküsimust. Kõigepealt, kuidas muutub põhjaelustiku koosseis pikikraavi asuvates proovivõtupunktides? Meie hüpotees oli, et põhjaelustiku koosseis muutub pikikraavi ja see sai ka kinnitust. Spordibaasi lähedal esimestes seirepunktides leidus rohkem ahaskaane, sõudureid ja ujureid. 3 viimases seirepunktis puudusid nad täielikult. Seal leidus hoopis ohtralt mudatigulasi ja labatigulasi. Kõige viimases Tehisjärve punktis oli elustik juba täiesti teistsugune. Kalda juures oli ohtralt väikeseid kalu ja harilikku järvekarpi. Alates 6. punktist muutus ka taimestik. Vett katnud lemmed asendusid domineeriva vesikatkuga. 2. ja 9. punktis leidsime vesihargi. Enamikes punktides leidus ka 1 päeviku vastseid. Teine uurimisküsimus. Kuidas on veeomadused seotud inimtegevusega? Meie hüpotees oli, et inimtegevuse lähedal on vees rohkem toitaineid, sest kraavi vette võib kanduda näiteks reovett või põldudelt väetist. Hüpoteesi kontrollisime nitraadi ja fosfaadi proovidega. Nitraate ühestki proovist me ei tuvastanud, kuid fosfaate üldjuhul leidus inimtegevuse lähedal asuvates seirepunktides rohkem. Saab ka välja tuua, et 1 punktis ületas fosfori kogus väga halva seisundi piiri. Ja 3. uurimisküsimus. Kuidas on põhjaelustiku koosseis seotud veeomadustega? Meie hüpotees oli, et kui vees on rohkem toitaineid, on põhjaelustiku koosseis mitmekesisem. Seda meie andmed ei kinnitanud. Tõenäoliselt tuleks seose leidmiseks uurida põhjaelustikku põhjalikumalt, kaasata ka taimestik ja määrata rohkem veeparameetreid. Lisaks 3 hüpoteesi kontrollimisele saame teha veel paar märkust edasisteks uurimisteks. 5. ja 7. punkti puhul viitavad kõrgem elektrijuhtivus ja pH allika olemasolule, mida tuleks edasi uurida. Toitainete sisaldust vees tasuks mõõta aasta jooksul mitu korda, sest suvel võivad olla fosfaatide ja nitraatide sisaldused vees madalamad, kuna need on taimede poolt omastatud. Kokkuvõttes võib öelda, et Jõulumäe kraavi veeseisund on vägagi kehv, kuid siin leidub vähemalt mitmeid huvitavaid põhjaloomi. Me täname vaatamast ja ära eira, parem seira!